des poètes. Depuis que je connais mieux le corps, dit Zarathustra à ses disciples, l'esprit n'est plus pour moi qu'une façon de parler, et tout cet impérissable aussi n'est que symbole. Je t'ai déjà entendu parler ainsi, répondit le disciple, et tu as ajouté, mais les poètes mentent trop. Pourquoi donc disais-tu que les poètes mentent trop? Pourquoi? Dit Zarathustra. Tu demandes pourquoi? Je ne suis pas de ceux à qui l'on peut demander leur pourquoi. Ce que j'ai vécu est-il donc d'hier? Les raisons de mes opinions, il y a longtemps que je les ai vécues. Ne faudrait-il pas que je fusse un tonneau de mémoire pour garder aussi mes raisons pour avec moi? C'est déjà trop que de garder mes opinions elles-mêmes, et plus d'un oiseau prend la fuite. Il m'arrive aussi de trouver dans mon colombier une bête qui est entrée mais étrangère et tremble quand ma main se pose sur elle. Mais que t'as dit un jour, Zarathustra, que les poètes mentent trop. Pourtant, Zarathustra aussi est un poète. Crois-tu qu'en cela, il ait dit la vérité? Pourquoi le crois-tu? Le disciple répondit, je crois en Zarathustra. Mais Zarathustra secoua la tête et sourit. La foi n'est pas mon salut, dit-il, surtout pas la foi en moi, mais en supposant que quelqu'un dise en toute gravité que les poètes mentent trop, il aurait raison. Nous mentons trop. Nous savons aussi trop peu de choses. Et sommes de mauvais écoliers. Il faut donc bien que nous mentions. Et qui parmi nous, poètes, n'aurait pas falsifié son vin? Bien des mixtures empoisonnées ont été faites dans nos caves. Bien des choses indescriptibles se sont accomplies là. Et comme nous savons peu de choses, nous aimons de tout cœur les pauvres d'esprit, surtout quand ce sont de jeunes femmes. Et même, nous sommes avides de connaître les choses que les vieilles femmes se racontent le soir. C'est ce que nous appelons l'éternel féminin qui est en nous. Et comme si le savoir avait un accès particulier et secret, un accès qui se boucherait devant ceux qui apprennent quelque chose. Nous croyons au peuple et à sa sagesse, mais tous les poètes croient ceci. Celui qui est couché dans l'herbe ou sur des pentes solitaires n'a qu'à dresser l'oreille pour surprendre quelque chose de ce qui se passe entre la terre et le ciel. Et quand ils éprouvent des élans de tendresse,
Les poètes s'imaginent toujours que la nature est amoureuse d'eux. Et qu'elle se glisse à leur oreille pour y murmurer un secret et des flatteries d'amoureuses. Ils s'en vantent et s'en glorifient devant tous les mortels. Hélas, il y a tant de choses entre le ciel et la terre que les poètes sont seuls à avoir rêvé. Surtout au-dessus du ciel, car tous les dieux sont des images de poètes, un héritage capté par les poètes. En vérité, il nous attire toujours à lui, le royaume des nuages. C'est là que nous plaçons nos baudruches bariolées, que nous appelons ensuite Dieu et surhomme. C'est qui sont juste assez légers pour ces sièges, tous ces dieux et surhommes. Ah, comme je suis las de toute cette insuffisance qui à tout prix veut être événement. Ah, comme je suis las des poètes. Quand Zarathustra eut parlé ainsi, son disciple lui en voulut, mais garda le silence. Et Zarathustra aussi se tut. Et ses yeux s'étaient tournés vers l'intérieur, comme s'il regardait vers de vastes lointains. Enfin, il soupira et reprit haleine. Je suis d'aujourd'hui et de jadis, dit-il alors. Mais il y a quelque chose en moi qui est de demain et d'après-demain et d'un jour à venir. Je suis lassé de tous les poètes, des anciens et des nouveaux. Pour moi, ils sont tous superficiels et tous sont des mers desséchées. Ils n'ont pas assez pensé en profondeur. C'est pourquoi leur sentiment n'est pas tombé dans les grands fonds. Un peu de volupté et un peu d'ennui, c'est encore ce qu'il y a de meilleur dans leur réflexion. Les flonflons de leur harpe me parviennent comme des souffles et des bruissements de fantômes. Qu'ont-ils jusqu'à présent de la ferveur des sons? Et puis, ils ne sont pas assez propres pour moi. Tous, ils trouvent leurs eaux pour qu'elles paraissent profondes. Et avec cela, ils aiment à se faire passer pour des médiateurs. Mais je les tiens pour des intermédiaires et des tripoteurs. Des gens qui sont mi-figues, mi-raisins et malpropres. Ah, j'ai jeté dans leur mer mon filet pour attraper de bons poissons. Mais toujours, j'en ai retiré la tête d'un vieux dieu. Ainsi la mer a donné une pierre à l'affamé. Et eux-mêmes proviennent sans doute de la mer. Certes, on trouve en eux des perles. Ils ressemblent d'autant plus à des crustacés durs. Et au lieu d'âme, j'ai trouvé souvent en eux de la baffe salée. Ils ont même appris de la mer sa vanité. La mer n'est-elle pas le pan des pans? Elle fait la roue, même devant le plus laid des buffles.
Jamais elle ne s'en lasse de son éventail en dentelle de soie et d'argent. Rétif, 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 le buffle la regarde, proche du sable en son âme, plus proche du fourré, et plus proche encore du marais. Que lui importe la beauté et la parure du pan, je donne ce symbole au poète. En vérité, votre esprit lui-même est le pan des pans, une mer de vanité. L'esprit du poète veut des spectateurs, fussent-ils des buffles. Mais je suis lassé de ces esprits, et je vois venir un temps où il sera lassé de lui-même. J'ai déjà vu les poètes se transformer et tourner leur regard contre eux-mêmes. J'ai vu des pénitents de l'esprit, c'est des poètes qu'ils étaient nés. Ainsi parlait Zarathustra.